Koske mambamba apho ezindabeni molweni kuni apho ekhaya majonga lokumsonsundi imozulu yethu ngokuthi namhlanje kunjalo kona kusokuhamba kosuku phayanga kodwa kokuqala ke sijonga kaloku ingcelo yomvula nomoya kuyiro nje ezimbalwa nesiphuma kuze khona ukusibikela kumandla kelo phaya phondolo ngokubanzi phaya kwaZulu Natal ko Pietermaritzburg eRichards Bay phondolo ngokubanzi futhi phaya eMpumalanga Johannesburg amazantsi aseLimpopo napha kwincambi yonke nje yaphaya eMpumalanga qhubeke mbukele ngokufuthi pha ngomso lemimoya sayibonisa khanda ukubhudla kakhulu phaya ko Appington encamini futhi yaphaya eFree State phaya eBloemfontein eLesotho ePietermaritzburg ePort St John's naphaya ke kumantla aseMonti kodwa wona amaqondo wethu kwebushushu aphansi ngamandla ke futhi imbukeli kaloku ngokuhlwa nje Alexandra Payne eziphaluka ngo15 efana ke phofu naphaya eSpringbok friend namhlanje ke ngo14 kanti kuyabanda phaya eCalvinia ngesithoba Sutherland ibuye ngu7 Beaufort West lishumi nesithandathu elifana nqwa ke phofu naphaya eOudtshoorn kanti kusekhla namhlanje phaya eGeorge ngo14 efana ke phofu naphaya eKapalodumo naphaya eVostile kanti kusemnandi namhlanje phaya ngo16 kanti eGeni ngo15 zekuthi phaya kwakhona eKomane ezibeleni naseMadera ibelishumi nesihlanu ngokufana nqwa ke phofu naphaya eMthatha Port St John's 22 kanti eThekwini phaya eNqwemeni ngu20 efana ke Mhle futhi naphaya eRichards Bay Pietermaritzburg 16 Emelo 12 kanti eMbombela ngu17 phalapho kusehle kakhulu namhlanje ngo20 eMusina ngo19 Bulukwane 17 eliphalale ibuye ibelishumi nesibhozo kanti emva kwemini yangomsombuke lapha ekhaya yenjenje Mafikeng 31 Kimberley 32 Bloemfontein kwincam yaseFree State inqazini ka31 kanti kusemnandi eBethlehem ngomso ngo26 Pietermaritzburg ibuye ngu28 Richards Bay kwakhona kusatshisa emva kosuku phaya ngomso ngo30 kanti eThekwini ngu28 Sajonisi 26 eMthatha ngomso ngo29 kodwa phaya izibeleni ngu31 Kaladokwe 32 kumnandi eRhafu ngo31 kanti eBhayi ku27 nasephaya eGeni kwakhona sengwela 27 Oudtshoorn enqantsini ngaphaya kwamashumi amathathu kanti eBeaufort West 31 Sutherland 25 xesha lembyakuli